Kuliso fundo zotsegula tsogolo account ya mwana aliyense wobadwa kuti mumbangire invest deposit ya ndalama 500,000 kwacha mpaka adzafike zaka 18 kuti m'badwo umenewu ukhale woyamba m'Malawi muno opanda mphawi olo ni mmodzi yemwe. Pala anthu ena ake akumayendera m'midzimu nkumalemba kumatenga akumapanga collect data akumalembera za like afuna apeze kuti amafunsa osiyanasiyana nyama madya ngati zipatso chani amafunsa za moyo wanu mmene ulili afuna ndithu like zakalembera afuna apeze afuna zizoti anthu akukhala bwanji m'midzimu. Koma mistake imene imachitika ndiyona kuti anthu aja amapeza akafika m'mudzi muche amayang'ana ndithu nyumba imene kukuoneka zoti kuku kuli bwino pakhomo poti pa mwana aliyenji pamene amakonda kupanga kuyang'ana komano manyumba enawo samakonda kufunsa zimene zozo yayi. That means iwo akuona kutenga majority asatenge minority, atenge ndithu afunse amphawiwo anthu average people kuti awawa like life yawo moyo wawo umayenda bwanji osati azikafunsa manyumba amene ali kuti akulipo zoti anthu awa zawo zikuyendera kale. Ndeka zinthu zichazo azilemba then ayamba kuwulutsa. Okay, that's another issue. Mafadi timvetsane apa. Dzulo limaonera program ndithu ya kupanga launch campaign and panali nduna ma MPs amene ayankhula kwambiri kuja kuti komano kuyankhula muna amayankhula ndithu achakwera ndi nduna zawo iwo aja they are in a same WhatsApp group ali musekwe imodzi anthu amene aja ose ajawo sikuti ife timakumana nawo m'misika kumagula tomato chanchana sitimakumana nawo iwo ajawo amatuma anthu antchito kaguleni basi amango magroceries chilichonse chimakhala chili mchimake ndiyeno samayendayendanso kuti akayenda ndoti ndi m'misonkhano amenewo kamene pachitika zina zakenso. Komano anthu amene ali pa ground an average Malawian ali ndi story ina ali ndi nkhani ina yosafanana ndi imene anthu amene awali nayo. Chabwino ndiyeno msonkhano seuja was based on nduna kumauza president za mene dziko lilili and sana kabe koza mavuto yayi anakamba zokhazo zabwino fumafuso ndikumati mavuto kulibe like mavuto amene akumana wa Malawi ndi ati ndiyeno it's like anthu amene ali musekwe imodzi achimwendo banda Moses Kunkuyu anthu amene ali musekwe imodzi akumuuza president kuti ayi zili bwino kwambiri moti anthu makuti anthu onsewa ali musekwe imodzi. Koma tifuna an average Malawian munthu wamba Malawi umoyo wa munthu wakumudzi life 5 years imeneyi life yake umoyo wake unali motani. Ndiyeno mukawana speech zoyankhula za ndunawa za president onsewo muone nde muone
panali incident imodzi imene Kathy Maulidi mtolankhani wa ku Times anazangofusa a random person basi kungotenga munthu wa basi aliyese kungopanga pick up munthu mu group, right, in the crowd muchigulugulu kungosankha basi zimayo ino ake basi wakumudzi sabwe talongosola kuchoka kuti amakavotera ndani asanafusa mukavota mawazeka zovota makuti nzima mayankha basi basi tikavota basi makuti kwa panazafika funso limodzi limene atafusidwa anakhala kaichita pang'ono komanso chete chimene akhalacho sikuti chosonyeza kuona kuti for years it's like it's when reality inabwera osati yapakama yokhaija zapakama fabali zapakama zimene zimankhwedwa zima amene anankha zapakama aso ati kavotera chakwera kwa panabwera funso limodzi limene linapanga hit the reality chilungamo cha nkhani funso litabwera akulu 5 years imeneyi mayiona bwanji zimene apanga ipozi pang'ono zilikuonesa kuti the answer inali ya negative definitely chifukwa pali body language, you understand, facial expression ndi zimene timadziwira zinthu kuti akudapa nkhani ikuyenda bwanji. Ndeno ine ndithokuza tingolekeza ngati kuti iweyo mwina ndisamamvesa kuti tikamakamba za ma actions timakamira kwambiri za ma body language, ma facial expression, ma actions a munthu osati zapakamwa yayi. Fari madziwa zoti kumene kuli nkhani. Nkhani example yake ndi, for example, inuyo muyankhule chinthu, inuyo mundonese muyankhule chinthu chake choseketsa tingolekeza kapena muone chinthu chake choseketsa ndiye mundiuzeni mundifunsa ineyo kuti akulu chinthu chimwe chiona bwanji ndene ndikhenda lusa kwambiri alusenjo ndiye ndikuuzeni nzoseketsa kwambiri koma ndaseka. Sizi kugwira mwamba pema ndi zimene wankha pakamwa ndi zimene ndikuonetsa ndi zinthu ziwiri zosiyana, right? Ine ndisangala kwambiri no customers uyu akunama uyu ndifaire manena kuti actions speaks louder than words. Ma action amayankhula kwambiri siya ndi mawu a munthu amene akuyankhulira, you understand? Nde mayiyo ndi ameneyo kwina akumuona kuti maganizo anu ndi otani koma ine ndimangoyankhula kumbali yanga amene ndaonera ma program acha. Guys, thank you. Tijeze nanu mai tikudziweni dzina ndi ndani? Ndinari Chimzimu. Tabwera ni hapa. Umati dzina ndi ndani? Ari Chimzimu. Muchoka kuti? Kukachitsa. Kukachitsa nde kuti? Kwachadza. Oho, chabwino mwabwera kuno chifukwa chani? Chasonkhana. Anthu tikukapanya vote pa 16 September. Inu mwakonzeka bwanji mukavota motani? Tikavota ngasi timadziwa kuti tikavotera chakwera. Mumadziwa kuti mukavotera chakwera basi? Ngasi tikaona amene tikamukonde. Inu mwasangala ndi momola muliro wa chakwera wakhalira pa zaka 5 izi? Luoneka ngati funso lakuvota ndikuyankha bwanji? Itu landivuradi koma. Chifukwa chani? Ngasi mwandidzidzimutsa. Ndakudzidzimutsani koma munthu osangalala amadzidzimutsidwa. Hayi sadzidzimutsidwa koma abe ndifosangalala. Ndinosangalala.